Mancing baru sebentar udah mau pulang. Siapa mau pulang? Gua mau jemput si Alia. Nih, titip pancingnya nih. Iya, Ji. Assalamualaikum. Salam. Sayang cucu, Be. Itu si Ramdan emang udah pergi? Udah mah kayaknya. Oh, seperti itu. Akhirnya bisa kabur juga ya. Iya, Mak. Nih, buat lu. Dapetin bininya yang seumuran anaknya. Bisa aja, Im. Namanya juga jodoh. Ya iya sih, tapi lu perhatiin dah. Dia kan kagak lebih ganteng dari gua atau lu. Im, lu jangan ngomong gitu. Kagak boleh. Lu iri aja sama si Midin. Ya jelas ngiri lah, Rod. Kalau gua dapetin bini kayak si Nurul, gua juga mau. Lu nya aja yang mau. Belum tentu dia yang mau. Rod! Maksud lu apaan? Ulu-ulu Babe Haji. Ini teh yang kawinnya Haji Midin. Kok Babe sama Pak Haji yang ribut atuh? Aneh, aneh, aneh. Mancing-mancing aja lu ya. Nah. Mau kemana? Mau ke warung, Bang. Maaf ya, kena buru-buru. Bang, itu yang namanya Mbak Ratna. Iya, Wi. Cantik ya. Bisa kali. Kikikikiu. Wi. Ngomong-ngomong lo masih sama anak gang 2, si Ara? Enggak, Bang. Buat gua Marot, kagak usah seumuran si Nurul. Buat gua mah tetap si Mae. Biar kata si Mae udah kagak muda lagi, tetap dia nomor 1 di hati gua. Ah, lu kayak burung bungguk menundukkan bulan, Im. Maksud lu apaan, Rod? Lu tahu gua gak bungguk? Tahu gua, burung hantu yang kalau malam ngeliatin bulan. Nah, tuh lu tahu. Lu tahu kagak kenapa burung bungguk ngeliatin bulan tiap malam? Mana gua tahu? Sebenarnya burung pungguk itu pengen ke bulan. Tapi karena dia kagak bisa terbang jauh, dia cuma bisa ngeliatin dari jauh doang. Sama kayak lo, Im. Lo kan pengen dapetin si Mae, tapi lo kagak mampu. Cuma lo bisa ngeliat dari jauh doang. Wi. Iya, Bang. Abang. Iya. Bang Ojak, denger-denger katanya mau nikah ya? Kata siapa? Ya, orang sekampung sih udah tahu kali, Bang. Masa? Buktinya saya juga tahu, ya kan? Kalau nikah jangan lupa undang-undang ya. Kasih. Ayo, Wi, gue jalan dulu. Kasih ya. Iya. Ulu, Ji, itu HP-nya bunyi. Ah, bukan HP gua, HP si Naim kali. Rat, lu udah pikun ya? Suara HP sendiri aja kagak hafal. Oh iya, Im. Iya. Oh iya bener HP gue. Iya. Waalaikumsalam. Ya, Yoy. Jemput Alia ke sekolah. Yaudah, gue langsung ke sana ya. Waalaikumsalam. Lo, Ji, mau kemana? Gue mau jemput cucu gue, si Alia. Hah, mancing baru sebentar udah mau pulang. Siapa mau pulang? Gue mau jemput si Alia. Nih, titip pancingnya nih. Iya, Ji. Assalamualaikum. Salam. Sayang cucu, Be. Sarah mau nanya, kenapa sih kok Budi nggak pernah dianterin lagi sama Bang Ojak? Udah nggak usah dibahas. Itu urusan Tante Nak sama Bang Ojak, kamu nggak usah tahu. Iya, maaf. Ya udah kalau gitu Sarah pergi dulu ya. Mau kemana? Mau ke warung beli amplop. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, sendirian aja. Aduh, benar sekali. Sapinya sendirian. Mohon ditunggu sebentar ya. Sapi akan menelpon rekan kerja Sapri dulu. Mau nunggu nggak? Ya udah, tunggu aja. Tunggu aja. Alhamdulillah. Mat, cucian motor gimana, rame? Alhamdulillah Mas Indro, rame. Alhamdulillah. Mas Indro, tolong pegangin Mas Indro. Iya Bang Sapri. Waduh, lagi bareng antri. Iya bang, gua kesana bang. Ya. Mas Indro, sisanya boleh dibungkus nggak? Oh bisa. Emang mau kemana ta? Mau ke cucian motor mas, itu lagi pada ngantri. Alhamdulillah. Bentar ya, tak bungkusin dulu ya. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Habis belanja ya? Iya. Sarah salah apaan ya? Bang Sapri. Cimot dari manakah? Bukankah tadi Cimot hendak meminum kopi? Iya bang, terus gua nyari makan, lapar. Ya sudah, lekas kerjakan cucian ini. Oke. Cimot, itu bungkus apakah? Toprak bang. Untuk Sapri? Boleh, tapi sisa gua. Bang Sapri mau? Habis, pas gua tadi makan ketoprak, Bang Sapri nelpon. Udah, sisanya gua bungkus. Apakah tidak terlintas dalam pikiran Cimot untuk membelikan satu bungkus ketoprak untuk Sapri? Ya, Bang Sapri nggak bilang sih. Mbak, ojek Mbak. Mas Yono nggak usah, kan deket. Ya kalau jauh nanti kapan-kapan pesen aku aja, aku siap nganterin. Sarah udah ada ojek langganan, Mas Jono. Ojek langganan? Mimin apa Ramdan? Bukan ojek gober, ojek pangkalan. Ojek pangkalan, Tisna, ojek apa Pur? Mas Purnomo. Ya udah, permisi. Laras. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Ramdan masih nungguin di sini. Iya nih. Kagak usah ditungguin. Neng Laras juga udah pergi. Udah pergi? Pergi kemana, Mak? Kok nggak lihat dari tadi? Jadi pas dia pergi, kamu keluar, terus kamu pergi juga? Jangan-jangan dia nungguin kamu, Ras. Emang iya. Kamu jahat. Biarin aja beda tahu rasa, tau nggak? Laras, yang kamu lakukan ke Ramdan itu jahat. Ya ampun, kau jaga kecil. Lu kagak boleh seujon dulu. Siapa tahu emang bener bini lu lagi datang bulan. Edet, kalau bini gue datang bulan, gue bisa langsung tahu. Iya juga sih ya. Tapi kenapa ya? Bang Kasman, cendolnya masih ada? Ada, Mbak Tiur. Ah, 2 bungkus ya. Sip. Duduk dulu, Mbak Tiur. Oh ya, tadi aku ketemu Mbak Yuni sama istri kau di jalan. Sepertinya mereka mau pergi. Mau pergi kemana, Mbak Tiur? Nah, itu dia lah. Mereka tak bilang padaku. Ke pasar atau ke mall kali. Cuman mereka diam-diam. Kalau ke pasar atau ke mall, bini gue pasti minta izin dulu sama gue, Dad. Ya, Man. Namanya juga pergi dia.